Ac yn agor hon, parti'r gromlech o Grymych sefydlwyd ym 1990 ac mae rhai o'r aelodau gwreiddiol yn dal i ganu. Wrth i'r hirnos agosau yn y iafnos o ofnau, y mae'r ddro'r cwm i'r ddron yn baradwys ysbrydion a'r cwn o anod sy'n hel i wyrnu ym mhob cornel. Hyn o'n wir fe redwn ni a thynwn wrth ddarllenni, ond hysht mae sôn ar y to. Ac mae'r daith yn parhau yng nghwmni Parti'r Efail o Efail Isa, ac mae'r rhain wedi bod yn cystadlu yn yr wyl cerdd Dant am 2 flynedd ar 20 yn ôl. Wrth i'r hirnos agosau yn ei afnos o ofnau, y mae'r fro o'r cwm i'r fron yn baradwys ysbrydion a'r cwn o anwm sy'n hel i wyrnu ym mhob cornel. Hyn o'n wir fe redwn ni, a thynwn wrth garthenni, ond isht mae sŵn ar y to, a'r bwgan i hunan sydd yno, neu'r gwynt yn gyrru o'i go, daw hwtian, hwtian eto. Ac hwn mae siarad adar ydi hyn, gwdi hw a ddlafa, ond un yw a diwnian wan, yn wallgo o gyfeillga, ac wrth iddi godi'r gan, rhyw fodd y gilia'r ofan. A ddoi di i ffyrdd y daith efo fi.
fi, draw I fyd o ariaeth dalentyn. Awn ar unwaith dros y trac, dros wtre'r iaith. Awn ar wyb I gael yn rwydd, ein eiriau y gyfarwydd. Awn unai draw ar unwaith, gan ddilyn deryn y daith, I hen fyd o gofau, arwyr siŵr a thrysorau, yno bydd mewn dedwyddyd, llew I hun yn lliw o hyd. Parti'r Efail, braf I gweld nhw yr ail barti I gystadlu. Dwch yn I bicio gefn llwyfan rwan, dy'r gystadleuaeth ddim drosodd eto, cofiwch. Dwch yn I weld, sgwni di Parti'r Gromlech wedi plesio Rhiannon Ifan ac un o Robert y Feirniaid. O, Tristan, da ni'n mynd rwan I weld, I weld beth sy'n ganddo fo I ddeud. Y gefn llwyfan, ydi o? Parti'r Gromlech yn dod yn gwneud bach o comeback blwyddyn yma. Cael blwyddyn off blwyddyn diwethaf, di ennill y gystadleuaeth yma ym Mhorth Cawl. Leri, sut ydych chi? Da iawn, diolch yn fawr. Glywys I ambell un yn deud hwn wrth ddod i'r ar y llwyfan, bod hi'n anodd deud sut ydych chi wedi canu? Wel, mae neuaddau I gyd yn wahanol yn dyn nhw. Rwy'n ddim yn clywed y sain falle'n dod yn ôl yn union, ond gobeithio all pethau'n weddol hwylus a gobeithio bydd y beirniaid yn teimlo bod ni wedi gwneud cyfiawnder ar gel. A chi wedi gosod? Do. Oedden nhw'n eiria, oedd yn brodas sgolew o hawdd I wneud rhwng y geiriau ar alal? Oedd o'n i'n teimlo bod nhw'n gweithio'n eitha da. Gwych, o pob lwc I chi fo'r canlyniad hwnna. Parti'r Efail. Sut ydych chi? Sut ydych chi? Chi'n o lew? Da ni'n ar erchog, diolch yn fawr. Fydden ni'n teimlo'n well ar ôl I wneud y gwerin yn nes ymlaen. Ie? Hwnnw dal I ddod? Hwnnw I ddod eto. Sut dath hwnna wan ta? Mae'n anodd iawn dweud. Chi ofyn I bobl yn y gynulleidfa achos ydych chi'n clywed dim byd yn dod nôl atach chi, chi'n gwybod. Ac y dydd, be mae pobl yn deud ydy, bod chi'n clywed lot o'ch chi'ch hun? Ydych chi'n clywed lot o... Mae'n beth gwael. A chi awyr? Wel, ynddi. Na, oedd yn teimlo, oedd yn oce. Oedd. Oedd yn reit. Dim yn meddwl bod ni ar yn gorau. Na? Na, swn i'n meddwl. Be fi menna ddys gwni? Neith I ganmol. Mi niswn ni wenu lot. A dyma hwnna'n bwysig. Oedd i'n deitha ni am wenu. O, na fo. Na fo, mae hwnna'n ddech chi'n bell, swn I ddeud. Diolch o galon, diolch yn fawr. A da ni'n dod I ben y daith efo Merched Soar o Dregaron yn cael ei hyfforddi gan Manon Mai Rhys Jones.
llawn ninnau draw ar unwaith, gan ddilyn deryn y daith, ni hyn fyd o ogofau, arwyr siŵr a thresorau, yn o bydd mewn dedwyddyd, llew ei hun yn lliw o hyd. A dyna chi ddehongliad Merched Soward, da ni wedi cael 3 pherfformiad. Dewch yn ei bicio gefn llwyfan nhw a Tristan. Merched, pwy sy'n... Chdi sy'n chwythu'n fan'na? Ys di chwythu'n yng Nghymru di, wan? O, no, bod rwy'n di chwythu'n yng Nghymru di. Digon tal. Merched Sowar o ardal Tregaron yn cystadlu am y tro cyntaf i hwn. Ie, ni mond wedi sefydlu ers rhyw flwyddyn a penderfynu bod ni am manelu at rhywbeth a feddylion ni weld pam lai dod fan hyn i gystadlu yn yr Wyl Dant. Pam sefydlu ta? O na alw am Parti, ti'n bod i... Ie, fi'n credu nath criw ohono ni'n dod at ei gilydd i gystadlu yn Steddfod Tregaron a wedyn meddwl, wel, jawl pam ddim car ymlaen a ymuno a gofyn am fwy o bobl i ymuno mewn dyn ni. So ie, teimlo bod yr angen falle'n lleol i wneud. A ma'n on chdi yn hyfforddi. Ie. Ond dim o ochra Tregaron. Na, lle ma'r acen yna? Na, ochra Bangor, ish. So beth sydd wedi mynd â chdi lawr i ochra Tregaron? Be ti'n meddwl? Y gŵr. Ie. Athyn nhw iawn? Athyn nhw dda iawn, do, diolch yn fawr, do, yn hapus iawn. Gwych. A chi'n dod o bach o liw i'r Wyl Dant, a chi'n lliwgar dros ben. Diolch o galon a phob lwc Merched Sowar o Tregaron. Dyna ni ta, wedi cael y perfformiadau, wedi cael eu hymateb nhw gefn llwyfan. Dewch yn ei fynd nôl i'r llwyfan rwan i gael y canlyniad yn beirniadu. Mi roedd Rhiannon Ifan. Dyma hi. Fel ydych chi'n gweld, trwch blewyn sydd ynddi hynno. Yn gyntaf mae'r gromlech. Yn ail, agos iawn, mae Parti'r Efail ac yn drydydd, mae Merched Sowar. A diolch yn fawr i chi. Dyna'r canlyniad ta, dyma gadarnhau. Yn drydydd Merched Sowar yn